Dab neeg Xeev Laus, Xeev Txwj thiab Xeev Laus. Lub ntuj thaum ub, Xeev Txwj thiab Xeev Laus ces lawv tseem mus tab tau Xeev Txwj thiab Xeev Laus los ua nom kav zej kav zos ces Xeev Txwj no ces niag poj niam ces tsis tshua zoo nkauj. Xeev Laus niag poj niam ces zoo nkauj ces Xeev Txwj no ces niag neeg siab tsis ncaj. Ua tug Xeev Txwj los nws siab tsis ncaj. Xeev Txwj no ces tsis hais tias leej twg tus poj niam, nws ua nom ces Xeev Txwj no ua nom ces Xeev Txwj pheej niaj hnub niag twg tus poj niam zoo nkauj ces Xeev Txwj pheej niaj hnub nyiag deev nyiag deev, tsis hais tus pej xeem twg li tus poj niam nws pheej nyiag deev nyiag deev ces Xeev Txwj ho nyiam nyiam Xeev Laus niag poj niam thiab lauj. Ces Xeev Laus niag poj niam, Xeev Txwj pheej niaj hnub nyiag deev nyiag deev ces Xeev Laus ob niam txiv Xeev Laus sib yuav tau muaj kaum tawm lub xyoo li tsis muaj me nyuam ces lawv muab Xeev Txwj thiab Xeev Laus tsa los ua Xeev Txwj Xeev Laus los koom rau ib lub zos ces Xeev Txwj pheej nyiag deev nyiag deev Xeev Laus niag poj niam ces tseem muaj me tub me nyuam ces Xeev Txwj no mas ua nom mas nws deev lawv tej poj niam mas nws pheej dag hais tias kom lawv cov poj niam tuaj, nws pheej hu tias kom lawv cov poj niam tuaj yuav luas, yuav luas lawv cov poj niam, yuav qhia lawv cov poj niam no kawm, yuav luas yuav ua laj ua kam no ces kom cov txiv mus ua teb, cov poj niam tuaj es yuav luas cov poj niam. Xeev Txwj hais Xeev Txwj niag poj niam tias kom niag pog Xeev Txwj kav tsij mus ua teb, Xeev Txwj yuav nyob yuav luas lawv tej poj niam. Cov poj niam tus twg zoo nkauj ces lawv cov poj niam tuaj luas ces niag Xeev Txwj muab mus txog ces nyiam luas dab tsi, niag Xeev Txwj muab coj kiag, tus twg zoo nkauj ces coj kiag hauv txaj ces deev tag tso los, tus twg zoo nkauj ces muab coj kiag hauv txaj deev tag tso los no xwb ces lawv niaj hnub mus, niag Xeev Txwj niaj hnub dag tias luas lawv. Tab sis mas niag Xeev Txwj niaj hnub deev lawv tej poj niam ces deev txhua leej txhua tus. Tsuav cov txiv poj niam zoo nkauj ces Xeev Txwj muab ntxias deev tas. Ces Xeev Txwj hu tias hnub no mas yuav luas lauj, kom no sawv daws tej txiv mas mus ua teb tseg, cov poj niam yuav nyob, Xeev Txwj yuav luas lauj, yuav tuaj kawm no mas cov poj niam no mas nyob tag mas pheej mus luas. Cov niag zoo nkauj ces Xeev Txwj pheej muab hu rau hauv txaj, pheej muab coj mus deev, deev tus tag tus tawm los ho coj tus mus deev tag ho tawm los, pheej hu tus mus deev tag muab tus tawm los mas ho hu tus, pheej ua ntawd ces cov niag phem ces Xeev Txwj tsis deev ces cov niag phem, cov niag txiv tseem tias, o, ua cas niag Xeev Laus hu peb mus luas mas ho hu cov txiv neej xwb, mus ua laj ua kam muaj kam dab tsi hu cov txiv neej xwb, ua cas niag Xeev Txwj ne ho hu cov poj niam xwb? Nej cov poj niam niaj hnub mus luas, Xeev Txwj qhia kam dab tsi rau nej? Cov niag poj niam phem Xeev Txwj tsis nyiam ces cov niag poj niam tias, ob, peb niaj hnub mus, niag Xeev Txwj no nim luas dab tsi na? Peb mus txog ces lawv cov poj niam zoo nkauj ces mus txog ces Xeev Txwj muab nws hu kiag rau hauv txaj ces lawv ib nyuag chim ces tus ntawd tawm los ces ho hu kiag tus mus rau txaj ib nyuag chim ces tus ho tawm los ces ho hu tus mus ntawd xwb a. Ho peb cov niag phem ces peb nyob peb sab nraum no no, ntshe lam hu mus phim rau cov niag zoo nkauj no es kom nej cov txiv neej tsis txhob cem, cov txiv neej tsis txhob, tsis paub es tias mus kawm mus luas no es txiv neej txhob khib thiaj cia mus xwb no. Peb mas tsis ua cas lawm mas ho pheej mus hauv txaj, mus txaj ho mus luas dab tsi ho mus hais dab tsi a. Ho peb ces yeej tsis hais dab tsi, peb lam mus nyob ib hnub tab kaum no xwb. Puas muaj li ntawd tiag mas? Tias muaj li tiag hos, nej tsis ntseeg kuj nej sim ntsia mus saib. Ces cov niag poj niam phem hais qhia rau cov txiv ces cov txiv tseem hais qhia cov txiv thiab. Cov yawg, peb cov poj niam no Xeev Txwj niaj hnub hu mus luas no hais tias nej cov mas, nej cov poj niam zoo nkauj mas mus txog mas tsis luas dab tsi pheej hu ua hauv txaj hu tus mus, lawm ib chim tawm los ho hu tus mus no. Peb cov niag poj niam phem mas nyob sab nraud xwb tsis muaj kam dab tsi ua no. Ces tias yog li peb sim soj ntsuam soj. Ces cov niag txiv neej txawm tshuaj, xeev txwj yuav hu lawv mus luas mus kawm kom cov txiv neej kav tsij mus ua teb. Ces tus niag txiv neej txawm mus hnav ce niag poj niam, ib ce niag poj niam tsis muab niag poj niam cev niag khaub ncaws hnav, cov niag txiv neej uas cov poj niam uas phem na. Tsam ib ntsis cov poj niam dag xwb, muab niag poj niam cov niag khaub ncaws hnav muab txoj niag phuam ntoo kauv, es kom muab ntsej muag ua kom tsis tshua paub tseeb, pom tsis tawm pom ob niag qhov muag. Txawm ua txuj mus nrog lawv nyob luas, txog cas tus poj niam twg zoo nkauj mas muab hu rau txaj, lawv ib chim tawm los muab tus hu rau txaj, lawv ib chim tawm los. Nws txawm tias, Es luas li no xwb los es cov tsis muaj dab tsi luas es luas no xwb los, niag hlob xeev txwj es nim no cov phem no ces tsis luas los koj luas cov zoo nkauj xwb los? Kuv luas cov zoo nkauj xwb, cov phem ces kuv tsis luas. Ces tawm los ces tseem paub, lawv tias, O, niag hlob xeev txwj no tsis yog luas hu peb cov poj niam mus deev xwb lauj. Ces, O, yog li ua cas? O, yog li lauj. Ces mus deev niag pog xeev laus thiab. Peb niag hnub deev deev niag niag pog xeev laus deev ces yawg xeev txwj ne, nws deev niag pog xeev laus nyiam, niag pog xeev laus nws yuav muab xeev laus tua, nws yuav yuav niag pog xeev laus. Nws txawm tuaj yaum niag xeev laus tias, Npawg xeev laus, koj tsis muaj laj kam dab tsi ua no, no wb mus plob tim hav zoov ua kwv tij kwv npawg laj ua kam nyob txog tav no ib lub zos wb tsis tau sib yaum plob zog, zaum no wb mus sib yaum plob zog. Yuav mus kuj mus xwb mas. Ces npaj wb mus. Ces tseem mus, mus txog tim hav zoov. Niag xeev txwj hais xeev laus tias, Xeev laus, tuaj tuaj txog tim no es tsis nyiam muaj, tsis nyiam pom muaj nas muaj noog, tsis nyiam pom muaj nraj yig laub tsaws li, ntuj qhua teb nkig xwb. Sab sab wb zaum es wb tham me ntsis pem, es koj txhiaj rau kuv txhais, ho kuv txhiaj no mas koj txhais. No ces so tseem zaum ces, Koj twb kom tuaj plob no es npawg xeev txwj, koj kom tuaj plob no koj tseem kom wb tham pem thiab, kom kuv txhiaj koj txhais, koj txhiaj kuv txhais thiab. Yuav txhiaj ces txhiaj xwb, koj txhiaj los ces kuv txhais xwb. Ces niag xeev txwj txawm hais tias, no, niag xeev txwj tias, Koj yog li mas koj txhiaj ua ntej. Xeev laus tias, Yog koj yuav txhiaj ces koj txhiaj ua ntej. Xeev txwj txawm txhiaj tias, Kuv txhiaj mas koj txhais os. No ntshuab txaij tsis tom ntshuab dub no, tsis muaj xeev txwj tsis pub ces xeev laus tsis muaj tub, ntshuab txaij tsis tom ntshuab nraug, ntshuab nraug tsis tuag, niag xeev txwj tsis pub ces niag xeev laus tsis muaj nyuag. Ces niag xeev laus tias, xeev txwj tias, Xeev laus koj txhais sob. Xeev laus tias, Es koj txhiaj li koj. Txhiaj ces txhiaj kom muaj qib muaj quag lauj, txhiaj tsis muaj qib muaj quag ces npawg xeev txwj raug ntaj txiav hmuv tua. Yuav txhiaj ces txhiaj kom muaj kuab muaj kaug, tsis txhiaj kom muaj kuab muaj kaug no ces raug ntaj txiav hmuv nkaug. Ces niag yawg xeev txwj saib xeev laus txhais tau ces xeev laus, yawg xeev txwj sawv tsees tam sim ces xeev txwj dhia los ces dhia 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 ces xeev laus, Ub, npawg xeev txwj es koj tsis mus plob koj yuav cia li mus tsev los? Tsis teb ces khiav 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 los ces xeev laus caum, xeev laus caum caum ces xeev txwj khiav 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 los txog ntua tsev nkag nplho ua tsev nkag nplho ua txaj. Pog xeev txwj tias, Yawg, cas koj twb tias mus plob koj twb mus yaum Niag npawg Xeev Laus, nej mus ploj no cas koj niam khiav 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 khiav, muaj dab tsi hem nej cas? Muaj tsov muaj nab dab tsi hem nej cas koj yuav khiav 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 los? Nkag nplho txaj nrov tib toog txaj koj los yog niag npawg Xeev Laus ua phem li cas koj? Pog laus, ib pliag mas npawg Xeev Laus los mas koj noog tias kuv puas tau los no mas koj tias kuv tsis tau los no, kuv tseem lawv qab no. Xeev Laus khiav khiav txog, niam npawg Xeev Txwj, npawg Xeev Txwj los txog tau na. Txiv npawg Xeev Laus, npawg Xeev Txwj neb twb ua ke mus plob ne, nws twb tuaj yaum koj neb mus plob es cas koj los nws ho tsis los, es koj tseem los nug nws thiab, yog muaj dab tsi os? Tsis muaj dab tsi, tab sis mas nws tuaj yaum kuv tias kom wb mus plob mus txog tim hav zoov, nws ho tsis plob na, nws tias kom wb mus zaum tham pem, kom nws txhiaj rau kuv txhais, ces nws tseem txhiaj hais tias ntshuab txaij tsis tom ntshuab nraug, ntshuab nraug tsis tuag, tsis muaj Xeev Txwj pub mas Xeev Laus tsis muaj nyuag, ntshuab txaij tsis tom ntshuab dub, tsis muaj Xeev Txwj pub mas Xeev Laus tsis muaj tub no ces nws yuav kom kuv txhais ces kuv hais tias txawj txhiaj ces txhiaj, txhiaj kom muaj qib muaj quag, tsis txawj txhiaj ces tsam raug no ntaj txiav hmuv tua, txhiaj ces txhiaj kom muaj kuab muaj kaug, tsis txawj txhiaj ces tsam raug ntaj txiav hmuv nkaug no es nws cia sawv tsees tam sim khiav los lawm tsis tos kuv li tiag. Ub, yog li koj xwb. Tsis muaj dab tsi nws tsis tau los a, yog koj xwb ces tsis muaj dab tsi nws tsis tau los. Ces cia ib ntsis nws saib nws puas los txog. Ces Xeev Laus khiav nram tsev ces niam pog Xeev Txwj tias, Ub, niag yawg, ntshe koj tias tau tham no niam pog Xeev Laus lawm pob, es niam npawg Xeev Laus hais li ntawd koj thiaj li ntshai koj thiaj khiav los kab. Nim no niam pog Xeev Laus no, kuv nim tau tham niam pog Xeev Laus qhov twg na. Nyob nyob ntev ntev rov qab tuaj yaum hais tias, Npawg Xeev Laus, wb rov mus plob tim roob. Zaum ib wb mus koj twb tsis plob, koj mus kom wb tham pem sib txhiaj sib txhais, koj cia khiav koj los kuv caum caum koj, twb caum tsis tau koj. Nim no los mus plob los ib yam ntawd thiab, ib ntsis koj mus ces koj tsis plob koj ho mus ua li qhov qub thiab. Tej zaum ntshe kuv tsis muaj sij hawm mus kuv tsis mus. A, mus mas mus es mus ib zaug txog tav no lawm wb rov qab mus plob ib zaug. Kuv tias tsis niaj hnub tuaj yaum koj, kuv nyob nyob ntev txog tav no mam tuaj yaum koj. Ces yuav mus los mus, ces rov qab mus. Mus mus txog tim hav zoov ces no niag Xeev Txwj tseem hais tias, Npawg Xeev Laus, tuaj tuaj txog qhov no sab tas, wb so me ntsis no tso, wb so me ntsis no wb mam mus. No ces tseem so tseem zaum. Npawg Xeev Laus, kuv txhiaj koj txhais, koj txhiaj kuv txhais. Npawg Xeev Laus tias, Kuv li kuv tsis txawj txhiaj no, es pheej yuav txhiaj pheej yuav txhais dab tsi? Tsis muaj lus tham pem ces kuj tham pem xwb mog. Ces niag npawg Xeev Laus tias, Yog koj txhiaj ces koj txhiaj, kuv mam txhais. Npawg Xeev Laus, ces Xeev Txwj tias, Npawg Xeev Laus, koj xub txhiaj ua ntej tso, zaum ib wb tuaj, kuv txhiaj koj, kuv txhiaj ua ntej lawm, zoo yam koj chim lawm, ces cia koj xub txhiaj ua ntej kuv mam txhais. Ces niag npawg Xeev Laus txawm tias, Txawj txhiaj ces txhiaj kom muaj paus muaj ntsis, tsis txawj txhiaj ces txhob txhiaj txhob txhais tsam npua mob tis. Txawj txhiaj ces txhiaj kom muaj ntsis muaj paus, tsis txawj txhiaj ces tsis txhob txhiaj txhais tsam npua mob laus. Ces niag Xeev Txwj txawm tias, Npawg Xeev Laus na, xob tsis nthe ces ntuj yeej tsis los, nag yeej tsis los na. Yog koj ua nyuj tuaj ces kuv yeej ua nees tos. Ces npawg Xeev Laus txawm tias, Tiag los npawg Xeev Txwj, koj yaum kuv no koj yaum tuaj ob zaug zoo no, koj tsis yog yaum kuv tuaj plob, koj yaum kuv tuaj tua pov tseg xwb kaj. Yog tias koj xav yaum kuv tuaj tua pov tseg xwb no, koj yuav tua kuv no, wb sim sib sim seb, yuav sim kuj sim seb, koj xav tua kuv heev no, koj thiaj pheej kom koj txhiaj kuv txhais, kuv txhiaj koj txhais no. No yuav tua kuj tua sim seb. Ces sib tua, sib tua sib tua sib tua sib tua sib ntsuas zog sib ntsuas zog sib tua sib tua kam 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 ib chim ces no niag Xeev Laus ces loj siab rog, niag Xeev Txwj ces nws yuag zog ces nws kov tsis yeej kov tsis yeej kov tsis tshua yeej kov tsis tshua yeej ces Xeev Txwj hais tias, Xeev Laus, wb sib ntsuas zog txog thaum kawg yog kuv yeej koj, koj swb kuv mas kuv yuav koj tus poj niam, wb sib pauv poj niam. Ho yog hais tias kuv swb koj no ces cia li. Ces kam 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 ib chim sib tua sib tua sib tua ib chim ces Xeev Txwj swb ces Xeev Txwj dhia tho tsuag los tig loo khiav ces Xeev Laus tig loo caum ces caum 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 ces Xeev Laus nws rog zog ces nws caum tsis tshua tau ces Xeev Txwj dhia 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 los txog ntua tsev nrov toog ntshav si laws nrov toog tim hauv txaj. Niam pog Xeev Txwj tias, Niag yawg, koj twb mus yaum niag npawg Xeev Laus es neb mus plob tim hav zoov no ne, ua cas koj tseem no dhia dhia zoo li zaum thiab rov qab los pw nthi es tsis yog npawg Xeev Laus no nws ua phem rau koj los? Thib no ces wb mus ces wb sib tua sib tua sib tua tsis muaj tug yeej tsis muaj tug swb ces kuv khiav los xwb. Ces npawg Xeev Laus los noog mas koj tias koj tsis txhob muab qhov rooj kaw tsam nws los tsev, muab qhov rooj kaw tsis pub los tsev li os. Npawg Xeev Laus los txog ntua qab tsib taug, Niam npawg Xeev Txwj, npawg Xeev Txwj los txog los? Los txog a. Npawg Xeev Laus, neb muaj teeb meem dab tsi cas neb mus plob tsis mus plob neb pheej mus sib txhiaj sib txhais mus hais tsis sib hum ho mus sib tua? Niam npawg Xeev Txwj na, nws tsis yog tuaj yaum kuv mus plob na, nws tuaj no nws tuaj yaum kuv mus tua xwb na. Nws yeej mus txhiaj rau kuv txhais, nws yuav kom kuv txhiaj rau nws txhais. Kuv txhiaj rau nws txhais ces nws yeej tias, nim no xob tsis quaj ces nag tsis los na, yog kuv ua nyuj tuaj ces nws ua nees tos ces kuv tias yog nws xav sim kuv nws thiaj dag tias mus plob mus plob, txog mus tsis mus plob tseem pheej mus nim no txhiaj sib txhiaj sib txhais, yog nws xav tua kuv ces tua ces wb sib tua ces nws cia rag los xwb tiag. Ua cas neb ob tug Xeev Txwj Xeev Laus no koom ib lub zos no es twb koom ib tug nom no es koom ib lub siab es neb tseem mus ua tau li no mas, neb ua li no ces laj mej pej xeem yuav tuaj Xeev Txwj tog yuav tuaj Xeev Laus tog es tsam ntsis laj mej pej xeem yuav tuaj leej twg tog mas. Ua li no es neb txuj kum mus qhuab qhia tau neb tej laj mej pej xeem kom zoo mas, neb ua Xeev Txwj Xeev Laus neb twb mus sib tua ces no tej laj mej pej xeem lawv yeej yuav phem xwb mos, neb yuav hais tsis tau xwb mos. Ces niag yawg Xeev Laus los tsev, los txog ntua tsev, niam pog Xeev Laus tias, Ob, txiv Xeev Laus, ua cas neb twb mus plob cas tsis plob tseem dhia cuag li no ntshav liab tib vog li koj los? Txhob hais ntau, tim koj tus ntawm koj ntag. Mus hu laj mej pej xeem kom tuaj tag, kuv yuav muaj lus nrog lawv tham. Ces mus hu tag nrho laj mej pej xeem tuaj ces poj niam txiv neej tuaj txog tas. Tias, Txiv Xeev Laus, koj muaj lus dab tsi nrog peb tham? Xyov li lawm, niag Xeev Txwj na tuaj yaum kuv mus plob ob zaug nkaus zaum no na. Mus thawj zaug hais tias mus plob ua cas txog tim hav zoov nws tsis plob, nws mus muab, nws tias sab heev kom zaum kom so, mus kom nws yuav txhiaj rau kuv txhais. Nws txhiaj rau kuv txhais ces nws hais tias, Ntshuab txaij tsis tom ntshuab nraug, ntshuab nraug tsis tuag, tsis muaj niag Xeev Txwj na pub, ces niag Xeev Laus no nws tsis muaj nyuag. Ntshuab txaij tsis tom ntshuab dub, tsis muaj niag Xeev Txwj no ces no niag Xeev Laus no tsis muaj tub. Ces kuv txhiaj, kuv ho txhiaj, kuv ho txhais ces kuv ho tias, nim no txhiaj ces yuav txhiaj kom muaj qib muaj quag, tsis txhiaj kom muaj qib muaj quag ces yuav raug ntaj txiav hmuv tua. Txhiaj ces txhiaj kom muaj kuab muaj kaug, tsis muaj kuab muaj kaug ces yuav raug no ntaj txiav hmuv nkaug no ces nws cia li sawv tsees tam sim khiav los lawm. Ces los nyob txog tav no, hnub no nws rov tuaj yaum kuv mus no es wb mus plob. Ces wb mus plob txog tim hav zoov rov qab mus hais li qhov qub yuav kom kuv txhiaj rau nws txhais, nws txhiaj rau kuv txhais. Nws tias zaum mas nws xub txhiaj mas kuv thiaj chim lawm mas, zaum no mas cia kuv xub txhiaj. Kuv txhiaj rau nws txhais ces kuv txhiaj tias yog yuav txhiaj ces txhiaj kom muaj paus muaj ntsis, tsis txawj txhiaj ces txhob txhiaj txhiaj txhob txhais tsam npua mob tis. Nim no txawj txhiaj ces txhiaj kom muaj ntsis muaj paus, tsis txawj txhiaj txhob txhiaj txhais tsam npua mob laus. Ces nws tseem teb tias ntuj xob tsis quaj nag tsis los, yog kuv ua nees tuaj ces nws ua nees tos, ua nyuj tos ces kuv ua nyuj tuaj ces nws ua nees tos ces kuv thiaj li tias npawg, ntshe koj tsis xav yog yaum kuv tuaj plob es koj xav yog yaum kuv tuaj tua xwb pob. Yog li ntawd no ces yuav tua ces tua xwb ces wb sib tua sib tua sib tua. Ces nws cia li kov tsis yeej kuv ces nws cia khiav los xwb tiag. Mas saib nej cov laj mej pej xeem ne, nej yuav tuaj nws tog, nej yuav tuaj kuv tog. Ces lawv tias, Ob, niag xeev txwj na, txiv xeev laus, koj mas koj luag mas koj hu tuaj peb ua laj kam mas koj hu peb cov txiv neej xwb, poj niam koj tsis hu. Poj niam mus teb lawm, peb cov txiv neej niaj hnub tuaj luag mas yog koj luag peb. Niag xeev txwj no luag mas kom peb mus teb mas luag nws cov niag poj niam no xwb. Luag luag niag poj niam no ces niag twg poj niam zoo nkauj nws muab coj mus luag hauv txaj no lauj. Tsis muaj cov sab no tsis hnov, ntsiag to hauv txaj no. Mas nws muaj kam luag peb cov poj niam txog tav no. Ces peb paub niag xeev txwj koj ntshe deev peb cov poj niam txhua leej txhua tus. Koj niam pog xeev laus mas hais ncaj na, niam pog xeev laus ntshe xeev txwj deev lawm tiag na, tej me nyuam ntshe yog xeev txwj me nyuam. Koj sim xav tias koj peb tug tub na, tus los tuam kuj zoo nkaus xeev txwj, tus los lwm kuj zoo nkaus yog xeev txwj, tus los xab kuj zoo nkaus yog xeev txwj, mas leej twg ntsia kuj zoo li yog xeev txwj xwb na. Koj sim ntsia saib mas tej zaum ntshe yog xeev txwj deev niam pog xeev laus. Xeev txwj no peb yuav tsis nrog nws, peb tsis yuav nws ua peb tus nom kiag, peb yuav koj nkaus xwb. Yog li no ne, txog hnub kawg ne, nej yuav hais li cas? Txog hnub kawg peb yeem raws koj ces peb yuav koj ces ua peb tus nom ces peb mam li sawv daws hais ib lo lus xwb mas. Ces ua li ntawd, ces nyob ces ntev lawm, ces xeev txwj rov qab tuaj yaum xeev laus tias, Npawg xeev laus, wb rov qab mus plob tim hav zoov. Npawg xeev laus tias, Npawg xeev txwj na, tsis tas yuav mus plob tim hav zoov li na. Mus ob zaug no kuv ntsia koj yeej yog xav coj kuv mus tua xwb, koj lam dag tias kom kuv nrog koj mus wb mus plob tim hav zoov yeej tsis plob li. Hais li cas los yeej tsis yog li. Koj yeej yog ntxias kuv mus tua nkaus nkaus xwb, yog koj xav tua ces cia tua ntawm no na. Xeev txwj tias, Koj paub txog los? Paub txog tiag. Yog kuv tua no, koj yeem thiab los? Yeem tiag, yog koj tua ces tua no. Me tub me nyuam laj mej pej xeem sawv daws ntsia sawv daws pom sawv daws thiaj li paub nej twg yuav yeej kuj yeej, twg yuav swb kuj swb, tsis txhob mus tua tim hav zoov. Tua tim hav zoov tsis muaj neeg pom, tsam ntsis xyov tus yuav tuag yog koj ho tus yuav tuag yog kuv lawm. Ces ua li xwb mas, yog yuav tua txav zog nram qab tsib taug na, sib tua nrad rau pej xeem sawv daws tuaj xyuas tuaj saib. Tab sis mas yuav mus hu niag Faj Tim tuaj tso, hu Faj Tim tuaj nyob ntawd ua tus txiav txim, nyob ntawd ua tus mloog tus hnov. Ces cov pej xeem nej mus hu Faj Tim tuaj mus thauj no, mus kwv niag Faj Tim tuaj. Ces cov pej xeem mus kwv tau niag Faj Tim tuaj ces pej xeem tuaj nyob ntsia tag niag Faj Tim tuaj txog ces piav tsuag qhia Faj Tim tag nrho ces Faj Tim tias, Yog li na muab neb tsa ua nom, ua xeev txwj xeev laus, koom ib tug nom, koom ib lub siab rau lub zos no, neb tseem mus ua rog no thiab ces neb sim sib tua saib nej twg yeej. Tab sis mas nej twg yeej los nej twg txhob tu siab, nej twg swb los txhob tu siab. Ces niag xeev txwj tias, Npawg xeev laus na, wb sib tua mas yog kuv yeej koj na, kuv yuav koj tus poj niam, koj swb kuv lawm mas kuv yuav koj tus poj niam. Yog koj yeej kuv lawm ces kuv swb koj no ces no kuv tsis yuav koj tus poj niam, koj yuav koj. Ho yog kuv yeej koj es koj swb kuv mas kuv yuav koj tus poj niam, wb sib pauv poj niam, muab kuv tus rau koj. Xeev laus tias, Ua li no mas Faj Tim koj hnov, koj ua tus hnov lo lus no. Faj Tim tias, kuv mam ua tus hnov, kuv mam ua tus txiav txim. Ces pej xeem mas ntiaj tog qaum pes tuaj ntsia sib tua mas, ob niag sib tua sib tua sib tua ces kam kam tag kis thaum kaj ntug txoog los txog rau thaum tshav ntuj kub hlua ces no tshav kub ces niag Xeev Txwj na nws yuag zog ces nws kov tsis tshua yeej niag Xeev Laus ces zog ntaug ces nws tog kiag ces nws swb ces niag Xeev Laus tias, Thib no koj puas nyoog kuv? Muab ntaj twb nkaus nws hauv siab ces niag Xeev Txwj tias, Kuv nyoog koj lauj, koj tus poj niam los kuv tsis yuav lawm, koj yuav koj, koj tsis yuav no mas yog koj swb kuv ces koj yeej kuv ces koj yuav kuv tus poj niam no yom. Koj tua kuv mas tsis yog tua dab tsi os, koj tua koj yuav kuv tus poj niam xwb os. Tab sis koj tus mas kuv tsis yuav, kuv txawm yeej koj kuv yeej tsis yuav, koj yuav koj, tab mas muab rau Faj Tim txiav txim, saib Faj Tim yuav hais cas. Ces Faj Tim hais rau cov pej xeem tias, Pej xeem, yog li ntawd ne, Xeev Txwj thiab Xeev Laus muab nkawd tsa ua ib tug nom koom lub zos no nyob, hlub nej laj mej pej xeem, qhuab qhia nej laj mej pej xeem, yog nej nom nej tswv. Yog li ob tug sib tua ib tag kis txog tav no ob zaug peb zaug rau tag kis no lawm, ob tug hais tsis sib hum. Tsam no niag Xeev Txwj no swb lawm, Xeev Laus yeej lawm. Nej yuav tuaj Xeev Laus tog los nej yuav tuaj Xeev Txwj tog? Yog tuaj Xeev Txwj tog no mas tsab tes no ces cov niag tuaj Xeev Txwj tog ces nyuam qhuav yog 48 kwv tij, Xeev Txwj 48 tij thiab kwv niam ntxawm txiv ntxawm ntawd xwb lauj, niam pog txiv yawg xwb, ib yam hais tias lawv tsis tsa tes nrog Xeev Txwj los ho yog lawv kwv lawv tij, lawv tsis tsa tes nrog nws los zoo yam lawv tsis txhawb nqa nws, lawv tsa tes nrog nws los lawv kuj tsis nyiam nws thiab. Ces lawv yog txhaum kwv tij ces lawv lam tsa tes nrog nws, tsa muaj plaub tsib nyuag txhais tes xwb lauj. Nej yeej los cov es nrog nyiam yawg Xeev Txwj yeej npaum li nej xwb los? Tseem tsa ntxiv thiab, yeej tsis muaj neeg tsa ntxiv. Yog leej twg yuav nrog Xeev Txwj ntxiv mas tsa tes ntxiv, tsis muaj neeg tsa li. Yog li leej twg yuav nrog Xeev Laus, ces laj mej pej xeem toj nram hav pem toj, pem toj nram hav tsa thoob plaws tes. Faj Tim tias, Tam tseeb, tag nrho nej neeg npaum li nej nrog Xeev Laus tag nrho los, tuaj Xeev Laus tog tag nrho los? Tag nrho sawv daws tsa tes tag nrho nrog Xeev Laus. Yog ces laj mej pej xeem nyiam Xeev Laus li. Xeev Txwj, ntshai yog koj coj cai tsis ncaj lawm, ntshai koj lim hiam lawm, koj tau quab yuam pej xeem no, koj tau quab yuam luag poj lag tub se lawm, lawv thiaj li tsis muaj neeg nrog koj. Xeev Laus ntshe yog ib tug neeg ncaj neeg ncees, Xeev Laus ntshe yog ib tug neeg zoo. No pej xeem nyiam Xeev Laus, pej xeem tso tsa tes tag nrho nrog Xeev Laus na. Ces Xeev Laus hais tias, Faj Tim, muab koj txiav txim xwb. Nws hais tias thaum wb yuav sib tua mas nws tias kuv swb, nws yeej nws yuav kuv poj niam. Yog nws yeej nws swb ces kom kuv yuav nws poj niam, tab sis mas nws niag poj niam kuv tsis yuav. Koj cia li laib nws niag poj niam thiab nws niag Xeev Txwj no kom tawm lub teb chaws no mus kawg qab ntug xwb. Faj Tim tias, Yog li ntawd ces Xeev Txwj koj cia li sau nra saib muaj tsawg tus neeg nyiam Xeev Txwj, tsa tes nrog Xeev Txwj ces cia li nrog Xeev Txwj mus, mus kom kawg nkaus lawm puag tim qab ntug. Ces Xeev Txwj thiaj, Xeev Laus thiaj muab Xeev Txwj laib ces tawm plaws teb chaws puag tim qab ntug, puag tim qab huab ces thiaj tshuav niag Xeev Laus xwb ces laj mej pej xeem thiaj los rov los nyob kaj siab ho no, thiaj los nyob noj sib hlub haus sib ce ces txoj dab neeg Xeev Txwj Xeev Laus ces thiaj tham los tag qhov no.